Былыргы-былыргы өбүгэлэрбититтэн кэлбит дьиҥнээх сахалар биһиги көмүс остуоруйабыт. Биэс ынахтаах бэйбэрикээн эмээхсин. Үлэлээн саҕалыахпыттан наар оҕолорго үлэлии сатыыбын сэ. Аан маҥнай студеннаан бүтэн бараммын саха фильмҥа үлэлии дьаммын мэник диэн оҕолорго Ералаш устар этибит. Ол кэнниттэн булана сахалыы мультиктары оҥорор буолбутум. Онно билигин бу оҕолорго анаан сахалыы остуоруйа уһуллубут. Тоҕо диэтэргэ биһиги саха сиригэр кинобум буолла диэ да диэ буолаллар дии. Кинобум буолла, кинобум буолла. Онно тыс да барыта улахан дьоҥҥо аналлаах киинэлэр. Оҕолорго аналлаах киинэ суох. Ол санааттан тэптэрэн дьиэ курдук биһи оҕолорбут дьон биһи кэскилбит буолаа дии саха сирин кэскилэ. Бу саха сирин оҕолоругар сахалыы саҥарар киинэ баар буолуохтаах диэммин Бэбиэркэн эмээхсиммитин киинэ оҥордубут. Биһи кыра эрдэхпиттэн Морозко, Варвара Краса диэн нууччалар наһаа үчүгэй остуоруйаларын көрөн улааппыт дьоннорбут. Онтон бу биһиэхэ тоҕо биһи остуоруйаларбыт киинэ буола иликтэрий? Бу диэн туохтан да бу наһаа эриэккэс сюжеттаах остуоруйабыт киинэ буола илик эбит. Ону бу киинэ устар дьоҥҥо олох дьиҥнээх кылаат курдук. Тоҕо биһиги түмсүүтэ суох буоллубут? Өбүгэлэрбитин умуннубут, өйбүтүн сүттэрдибит. Маҥааччыйа! Өрүөстээх! Кыыстара! Хайдах бары ханна баран хаалбыттарай? Туоһахта! Мааны кыыс! Биллэн турар, мин бэйэбин бэйбиркээнни олох көрбөт этим. То диэтэххинэ театрга наар били хайда эрэ кырдьаҕас, нүһэр соҕус оруоллары оонньуур этим. Ото бэйбирикээн мин бэйэм санаабар кыччыгый баҕайы, чэпчэки баҕайы, оло чыгычаах курдук чыбыгыраабыт эмээххин буолуо диэн өйдөбүл миэхэ баар, атын да дьоннорго оннук буолуо. Оннооҕор билигин коллегаларым эн бэйбирикээн оонньообут эбиккин, хайтан иһиттэн бэйбирикээн тахсыста дииллэр. Режиссер кэлэн баран кастиҥҥа ыҥырдыҥ дуу эбэтэр ол хайдаҕай диэппин уох кастинг уох эн бараҕын мин оло биркээҥҥэ барбаппын эбээбин бэйэм билэбин ээ диибин ону оох бараҕын оруобуна эн диэтэ ото хайыахпытый маҥнай көннөрү эти үс хатыҥҥа таххан пробный съемка оҥорбута ону ыйыппытым хайа хайдаай диэбитим оруобуна бэт диэбитэ ото ол режиссер инньэ диэбитин кэннэ кини атыннык көрөр буолла дии мэлдьи тэбин артыгы режиссер оҥорор диэн онон болото кини хөп диэп буола хөп буолуо диэммин сөбүлэһэн бардаҕым дии Уол уҥа алла, Бэбиэкэ үүнэ таҕыста. Ол хайдах хайда? Омуннаах. Ыста. Онтон буллаҕына кыыс көрө турар камераны. Бу буллаҕына ким киирэн кэллэ? Чочугур чугур. Хайа хардьыт. Эмээхсин. Иэр. Бу туох? Унгаалла. Чэ, үрдэй. Иккистээн үрдэ. Холобура, наар ити бэбиэркээн киинэ оҥор бэбиэркээни киинэ оҥорукка хөп диэммин били хана биир маннык иһдьэр хөп хана эмэтэ устубут киһи диэбит курдук бэбиэркээммин били харахпынан көрдүүр булаҕым дьэ аны буллаҕына былырыын 2018 сыллаахха Уран Саха тэрилтэҕэ рекламнай роликтары уста барбыппыт Бу Уран Саха юбилейный сыл этэ. Ону булан сылгы базатыгар Горнай диэки Халга базатыгар тиийэммит устубуппут, онно Зоя Гаврильевна баар этэ. Кини булаҕына биһиэхэ статист буолбута, били наһаа үчүгэй сахалыы таҥастаах дьоннору устубуппут. Онно хайа, хайа да бу бэйбэрэкээҥҥэ наһаа майгынныыр эбит ээ диэн көрбүтүм. Харахпынан сөбүлүү көрбүтүм сөп. Онтон буллаҕына юбилей тэрээһинэ буолла, ол онно эмиэ бииргэ үлэлэстибит. Онно буллаҕына били мунньахтарга иҥ көсөр булахпыт дьэ. Онтон иҥ кэпсэтэн билсэр буоллубут. Онтон арай Эдуард Гаврильев мин коллегам киинэтэ таҕыста. Онно сүрүн оруолу оонньообут эбит. Вот. Онтон буллаҕына киинэ дьон биһирэбилин ылбыта дии. Тойон кыыл. Онно буллаҕына эмиэ хэринэн-хэринэн ыйыппытым, онно наһаа үөрбүтэ. Зоя Гаврильевна ыйыппыта. Миигин бе, хайда тоҕо миигин бе беркээн оҥороор гынаҕын да, мин, мин бастабын дуо диэн хаста даҕаны ыйыппыта. Онно буллаҕына онтон киинэ уһуллан тахыбытын кэннэ буллаҕына дьон реакциятыттан көрөбүн. Дьон хайдах наһаа бэйбэргээҥҥит наһаа өпкө талбыккыт дииллэр дьоннор. И звук 009. Кадр. Алтан Бэйбиргээни кыра оҕо эрдэххиттэн барытын билэр остуоруйа өҥүлүһүн бэйэҕэр үөскээн хаалар. Бэйэҥ өйдөбүлгэр бу бэйбирикээн диэн кимий диэн. Холобур мин эмиэ оҕо сылдьан эмиэ ахтаҕым диэ. Ол барыта бэйбирикээн хас биирдии саха оҕото улаатыар диэри бэйбирикээни бэйэтэ иһигэр илдьэ сылдьара буолуо. Онон миэхэ устуга уһуоҕа этиэхпин баҕарабын. Ол били боруобалаан устууга буоллаҕына ким режиссер эппитэ прибавь себе еще 10 лет диэбитэ бэйэҥ хааскар диэбит. Ону мин итак бэйэм хаастаах буоллаам. Онно өссө өссө уон сыл эптэхпинэ хайда буолар баҕайыбыный дии санааммын ол хайдары ол оннук бэйэбин өссө билигин оччо хаастаах буоллахпына өссө уон хааһы эбэн баран мин хайдах илдьиэм этэй диэн оннук эбэм мин мин оонньообутум ити хааспын эппэппин. Алаас сыһыы туолуон тухары сылгыннан, сүөһүнэн толорун кулун. Мантан инньэ кинитэ суох. Утуйар уум уу буолуох. Олорор олоҕум олох буолуо суох. Бэргэн эмээхиҥҥэ туох хаардьыт бэргэн оруолун толорбутум. Ол эбэтэр били булчут уол туһунан кыыһы кэлэн, бултубар иһэн кыыһы кэлэн кэргэн ылан барарчы. Ол туһунан. Бу Бэркэн эмээхсин уопсайынан кыра эрдэхпиттэн билэбин баа остуоруйаны. Кыра дьоммун эбээм кэпсээччи, аны аахпытым, ол иһин хайдара Уже оонньуурбар билэр этим, туохтан оонньуурбун. Режиссербут Коста репетициялыыртахпына эрийбитэ. Уонна бу бэйбэрэкээн сиэнин онньуон ду диэн ыйыталаспытыгар уһуну киэни толкуйдаабаккыттан үөрүүнү кытта сөбүлэспитим. Оруолум туһунан кэпсээтэххэ, оруолум миэнэ буоллаҕына, били кыыс сибэккиттэн үөскээбит буолан бэйэтэ сибэкки курдук нарын намчы буолары булан толкуйдаабытым. Онно ис-иһиттэн ыраас, сырдык уонна дууһатынан кыраһыбай буолуохтаах диэммин оннук уобараһы оҥорбутум. Эйигин күүппүппүт ыраатта. Аламай үрүҥ күнү күүстэ биэр. Хороҕо уоттанна. Көр мин диэки. Киинэҕэ хаамай интэриэһинэйэ туох этэ? Кыыс абааһы буолара. Тоҕо эттэххэ, мин устудьуон һыртахпына бэйэм ампулаабынан эрэ оонньооччум, онно бу төрдүс курска бүтэрэрбэр буоллаҕына уол оҕону эмээхин оруолун оонньообутаҕым дии, боруобалаатаҕым, боруобалаабытым. Онтон бу абааһы оруолун оонньуу илик буламмын булан эмиэхэ наһаа интэриэһинэй этэ. Онно бу маннык биир хас биирдии артыыс туох диэххэ үһүй нууччалыы туруордахха маннык психологический портрет дииллэр психологический портрет курдук эн биир оҥорон көрөҕүн онно бу абааһы кыыс буолаана хайдах толкуйдуурун хайдах көрөрүн истэрин хайдах туох куоластаах саҥарарын ин барытын маны бэйэн толкуйдуугун онно инни абааһы оруолун оонньообуппуттан наһаа үөрбүтүм уонна наһаа интириэһинэй этэ Киинэ устуутун кэмигэр ыарахаттар диэн туох баар этэ аты кытта алтыаһааһын һэ. Бэм аты кытта хаһан даҕаны маннык хатаһалаан көрбөтөх киһиэхэ ыарахан этэ онно эмиэ интириэһинэй этэ һэп. Ону буллаҕына атын бастаан миигин хэниир курдук инэтэ. Ханна эрэ салайаары гыннахпына салайтарба дигин. Онно бастакы съемкаҕа олорооппун кытта ыстаҥалаан киирэн барбыт эгин. Онно буллаҕына Ол аайы мин наоборот төттөрүтүн үөрбүтүм уонна төссө сүүрүөн баҕарбытым игин. Онно чэ кэнникинэн буллаҕына, атын буллаҕына хайаан киирэн барбыта. Бэйэбин истэр буолбута. Мин кинини эмиэ истэр, тугу толкуйдуурбутун кытта маннык өйдөһөн киирэн барбыппыт. Онно эмиэ наһаа интэриэһинэй этэ киинэ уһуллаһаныгар. Все бүтэлі. Тоҕо оҕоспус. Давай. Чэ. Чэ, кыта кыта. Чэ. Үчүгэй аһа. Оруоп үчүгэйдик көрдүгүт. Маннык туга наһаа ыксаатыгыс ээ? Мин санаабар буллаҕына кэмэ кэлбит баһылах. Бу остуоруйа уһуллар кэмэ кэлбит. Бэйбэрикээн эмээхсин киинэҕэ сценарий суруйалларыгар туох даҕаны улахан эрэйи көрсүбэтэхпит бэйэтэ таххан испитэ. Онно булаҕына урут көрө көрөр этибит. Тоҕо бу Моруоска историяны улартан кэбистилэр диэн курдук да. Варвара Краса эбии персонажтары эбэн биэрбиттэр. Ол курдук киинэни историяны балтараа чааска уһатарга эмиэ кыратык эбии персонажтар наадалар. Тоҕо диэтэргэ главный геройун табаарыстаах буолуохтаах, главный актрисан подругалаах буолуохтаах. Эн диэн хайҕамсык хара хаан күҥҥэ көрбүт соҕотох уола буоллаҕа. Тииҥ ыдьыр көр тииҥ ыдьыр. Ой, кытта. Тыы-та көрөн баран туруон нана. Кытаат. Билин кытаат дина. Геммит кара. Мин чугас доҕорум. Эн бу кэнники кэмнэргэ туох эрэ санааҕа-онооҕо ылларыһын дьаҕына. Уруккун курдук күлбэккин, үөрбэккин, мэнээхтээбэккин. Мин бу Бэйбэрикээн эмээхсинин киинэҕэ Чочугур чуоҕур диэн хайдах диэххэ сөбүй? Бэрин остуоруйаҕа бэйэтинэн баарынан туох хачыгыр кулут иин уол диэххэ сөп. Ол эрэн биһи остуоруйабытыгар оннук кулбатах сүрдээх маннык кыра ээ туохтан бирин остуоруйаларга обычно булар дии маннык дьадыҥы дьадыҥы киһи оҕото буолла даҕаны кини хайаан да хамначчыт туох буолуохтаах диэн ону биһи остуоруйабыт оннук буолбатах кинилэр бу чочугур чуоҕур хара хаан уолун кытта сүрдээҕин диэн кыра доҕордоһоллор аны өссө өрө баран аны кини хара хаан кыракый кыыһын аны хайыыр сөбүлүү көрөр диэбит курдук кинилэр эмиэ бэйэлэрэ кыракый туохтаахтар историялаахтар бэйэлэрин истэригэр онно курдук. Биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин диэн киинэҕэ Куоста бэйэтэ бэйэтэ айбыт персонаһын оруолун толоробун Таяна Ко диэн бу аатыгар Таай диэн таабырын диэнтэн тахсыбыт ааттаах-суоллаах кыыс буолар. Кини бу остуоруйаҕа Хаардьыт Бэргэн бииргэ төрөөбүт балыһын оонньуубун, балтын. Бэйэтэ айылҕаттан айарын, тутарын, таабырын айарын, адьахай улахан выдумщица. Бэйэтэ остуоруйа айан кэпсиир, ырыа айан ыллыыр, айар куттаах кыыс диэхпин баҕарабын. Дьэ уонна бу съемка кэмигэр бэйэм оруолбар киирэммин ырыа айан турардаахпын. Баһа тардан ыллыаххын иһин дуу? Ыллыахпын син аһа. Дьүнэ да суох көстүбэт, ыйаына да суох биллибэт. Чоҕул, чоҕул гына гына үөһэ аллара тэйиэккэлиир. Дьэ ити курдук. Персонажым буоллаҕына бэйэтэ таабырыннарын барытын ырыа гынан итинник таабырынныыр эбит. Ону бу бииргэ оҕо эрдэҕиттэн улааппыт уолугар Чочугур Чуоҕурга тапталлааҕар наар таайтаран оонньуур. Ону ити бүтэһик таабырынын киниэхэ ыллаан иһитинэрэр. Таайтарар ырыатын ити ыллаан иһитинэрдим кылгастык. Айыы Тойон Таҥара күн сирин тэрийбит. Тугуй? Күүппэтэххит дуо? Айарыына күүһэ эбиллэн иһэр. Кини чугаһаата, хараҕа уоттанна. Абааһы кыыһын айыылыах туһа суох. Бу абааһы кыыһа кийиккитин хаҥыла тойоҕор баайыҥ! Барыта эйигиттэн тутулуктаах. Эйигин күүппүппүт ыраатта. Аламай үрүҥ күнү күүстэ биэр. Өссө Олаана бастаан биһиги бииргэ үлэлиир режиссербут Матрена Владимировна Корнилова кининнэн тахсыбыт ыйыталаспыт этэ артыыстары уопсайынан бу маннык киинэ стара сылдьабын көмөлөһүөҥ дуо диэн бу артыыс хайдаҕый бу артыыс хайдаҕый бу оруолга барсыа дуо киниттэн сүбэлэспит этэ Ити же Матрена Владимировна Корнилова спектакле Дьырыбына Дьырылыатта диэн спектакли туруорбута. Ол спектакль эмиэ көрбүт этэ Костя. Онно абааһы кыыһын оонньообутум. Ол иһин туох диэхпиний? Тону сөбүлээбит дьону бэйэтин кинтиэр эмиэ абааһы кыыһын толоруон дуо диэбитэ. Сарсын тохсус күн. Уруу малааһынын тэрийин. Бу былаана остуоруйа диэн үчүгэй диэн бile оҕолор эҥин көрөллөр былаа дьэ ол иһин бile более легкой оҕуста бile Ох, дьиҥнээхтии оннук буолбатах, бile иһин биир наһаа олох ынырык страшная бааһы кыыһа да буолбатах. Бile эмиэ добрый оҕус, эмиэ даҕаны ханна эрэ итэҕэйиэн баҕарар, эмиэ даҕаны кыыһырбыта буолар инчэ. Оннук история история курдук хайа оҥоро сатаабытым. Бу туохха историяҕа хаамай сөбүлээбитим диэн көстүүмнэрэ наһаа үчүгэйдэр ынырыктык киэргэтэллэр. Олох яркай баҕайы история история курдук. Онтуката наһаа үчүгэй бааһы кыһын киэнэ олох королева курдук олох. Наһаа үчүгэй этэ астыммытым аҕай. Онно иһин биир били оролго киирэргэр, хайыыргар көстүүм киһиэхэ наһаа көмөлөһөр. Ийэ түксү! Сүрэҕим сорҕотун, хараҕым харатын тыытыма! Туох буоллун? 2010 сыллаахха мин аан бастаан айар үлэбин саҕалаабытым. Онно ити Богемная Якутия диэн коллекцияны таһаарбытым. Ол саҥа таһааран, хаҥа уже конкурстарга кыттан, ол самый үлэлээх туох сылбар биирдэ концертка Костя Тимофеев случайно көрсөн баран эппитэ История устуохпун баҕарабынан таҥастаргынан диэн. Аны мин өйдөөбөтөҕүм. Чиэһин эттэххэ, ол хайдах ол сразу били мультик диэн өйдөөбүтүм һэ. Хайдах мультик диэн оннук аһардан кэспитим. Ол 2010 сыллаах 5 сылла 5 сыл 5 сыл нараат түөр. Биһиги күннээҕи олоххо сахалыы истииллээх, аныгылыы мөһүннээх таҥаһа таҥнарбытыгар мин саха мин бар дьонум таҥнанар диэммин айан таһаарабыт. Ол курдук. Сахалыы бренд диэн буолар да. Атын оннук курдук саҕалаатым. Атын дьигинэн ыллахха били арый сахалыы таҥас эрээри арый фантазийнай соҕустар буоллаа дии. Красочнай, онно элбэх били уларта, тэлэртэ тутан элбэх үлэлээх, көстүүлээх да. Оны конечно, бассар диэн мин сразу өйдөөтөҕүм дии. Ээ, кырдьык даҕаны диэммин. Онно биирдэ өйдөөбүтүм киинэ диэбиттэрин. Аха. Аты шибай диэбит диэммин сөбүлэспитим сразу. Ити Бэйбэрикээҥҥэ ровно ити халдай платье баара дии. Ити үксэ основной коллекциям таҥастара. Бу 5 сыл тухары мин айан таһаарбыт таҥастарым. Олоххо бэчээттэнэн хаалан хаалбыттарыгар олуһун диэн үөрэн турабын. Ол курдук Костяҕа улаханнык диэн махтаныам этэ. Сылаасана сайа охсон Санньарке угунна Былыр-былыр умнуллубут Осторуя тилиннэ Кырасыбай уоллах кыыс Чараҥ устун дьарбайаллар Хатыҥнар сэрэнэн суугунан Сэргэн кэтиллэр Уларыйар, ыһар-тоҕор, алдьатар. Барын Сказочный, он ол жырыны сказочный озон Хаасир устунда. Или таптал туһунан булбутун. Бэйбэрикээн эмээхсин киинэҕэ саундтрегын үксүн Добун студия оҥордо. Бу студияҕа наһаа талааннаах эдэр уолаттар үлэлииллэр. Кинилэр булаҕына музыкалара киирдэ уонна биир трегы Бүөккэ Петров суруйбута. Онно сүрүн ырыатын далааны толорор. Былыргы былыргы өбүгэлэрбититтэн кэлбит дьиҥнээх сахалар биһиги көмүс остуоруйабыт. Профессионал артыыстары кытта үлэлиир наһаа үчүгэй эбит. Олох аҕыйах дубль надо. Бэйэҥ эрэ косяктаан хаайтахха эсибиде устабыт диэчигин холобура да. Так олох сразу анньан кэлин аҕыйах биир-икки дубль бүттэ готово. Дальше бара тураҕын. Сырой монтааһын көрөн бараммын. Көрөн бараммын туох Ити аата ити инне соттуга баран туох уонча хонук иһигэр уступпут стали Улаханнык астыммытым бэйэм көрөрбөр. Ол тый бу бу мин олбутум да диэн. Ону курдук вопростаах курдук. Ты можешь кино питтен Это лично бэйбер. Күүппэтэххит дуо? Айарыына күүһэ эбиллэн иһэр. Кини чугаһаата. Мен булааны бэйэм үөрэхпинэн мультипликатор үөрэхтээхпин сэ. Аны булаана кинографикатын бэйэм оҥордум. Гынан баран бу киинэҕэ булаана революционный диэн курдук. Атын наһаа хорсун били спецэффектэр бааллар. Улахан экраҥҥа иниктэр көрдөрө илик этибит онно буллаҕына. Атын хаар өттүнэн биһи була критиктарбын наһаа тохтук ылыныахтара гынан баран тохтук тиэхэ били маннык куртуй батык ылыныахтара. Они Американы кытта тэнии булахтай. Бэйбэркээн эмээхсин киинэҕэ наһаа элбэх спецэффеги тутуннубут. Компьютерная графика көмөтүнэн ону үксэ наһаа үчүгэй табылынна дии саныыбын. Холобура, кыталык кыргыттар көтөн кэлэллэр. Оннугу хаһан даҕаны ким да оҥоро илик онно биһи була бу саха ыччатыгар, саха инники режиссердарыгар карта хорсун хоҕустук бэйэбит үлэлээммит Ото маннык графика хайдарыгар аан арыйдыбыт чыһынахпын баҕарабын. Тоҕо ситэргэ куттаммакка инникитин графикалаан оҥорон иһиэхтэрэ эмиэ санаабар. Эн кимҥиний? Уһу бу киинэбитин оҕолор төһө бүлүүллэрэ буолла, оҕолор сөбүлээтэллэр ханнык диэн ити ол режиссербут Константин өҥүн, дьүһүнүн, айылҕатын, кэрэни барытын уста сатаабыт буолуохтаах операторын кытта. Оҕолорго аналлаах киинэлэрбит суохтар. Олох киинэ оҕолорго аналлаах киинэ уһуллубат. Ол иһин буллаҕына сахабыт тыла үйэтийдин диэммит бу киинэни уһуллубут. Аны кинотеатрга сылдьар кыахтаах дьоммут, саха дьон, саха дьоно оҕолоргутун илдьэ Бэйбэркээн эмээхсин киинэҕэ кэлэ сылдьан, мин санаабар үөрэн-көтөн тахыаххыт залтан. Киинэбит наһаа сырдык, наһаа үчүгэй, үчүгэй эрэ маннык түстүүр наһаа үчүгэй киинэ. Бэйбэркээн эмээхсиммит наһаа үчүгэй табылынна кини буллаҕына наар үчүгэй эрэ хаҥарар. Наар алгыс эрэ тылларынан саҥар. Өбүгэлэрбит биһиэхэ остуоруйа хаалларбыттар. Биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин. Айыы оҕото.